Tini Hai Shal, 17 May 1957 ni Rahani Maharaja Bimani Abonoduk Sami Tini Maharaja Bimani Simalungu Hai Sini Boronggunang CM former CM MDC so Joto Singorok Hai Sing Maharajna Mujuk Hai Maharajni Simalungu Kumrong Bong Laikya they minute siring khabo tong laikya tangri ke chini maharaja bir bikram chini tripura hano jebabe chini tripura sarok ni bagui tongna ni bagui je jungno thai kalang khumani ei jungno o hao chini sikla rok no srai rok no pore ren bagui je education bo tripura hani kurung jaga o kalangi khumawai bono sung thamani pore bo bono sung hambai riwi kulpaya ini bagi sini 79 ini death anniversary ro jeng bono muitu khai no tini oro botolawo sini maharaja ro ni simalungo khai jeng tini kumbong laikya ikurani lupuro ko somono painani musungo sini maharaj sono sung muitu khai nango tangai hingke o ha sini maharaj sono protect khai sini jingmo tong khani bagai orani nobar watui ha no use khai jeng tini usudra sopai kay financial jengkebo sini maharaj songni o bongni je khlai klangmani samuro ko sung muitu khani banta tei khlai ya bara samuro ko tabu sini maharaja bortoman sini maharaja Raja Kishore Manikyo sini bubagrani bisingtibo sung triprani tipra sarokno bahike protection riman asamung sung tabu khlai leito